Hi Akashvani Kohima, kang 2024, mütse khyamcho 1, jangsika nyangya 25, reza 15 tside, ihsa Sangtamrü thapche tikehre, yusi jürü achungla thunglarü, akhudiba tungde yusi. Advisor to Chief Minister Apu Mehta nü yaglila Akashvani nü yusi jücho tumah ta müyurü khyang angu amüdhe la mii zikehsohre pü yocho. Family Planning Association of India nü emergency bekhyah sexual and reproductive health services linung nengdang atungte changtacho. Ko Dimapur la sunflower drugs bichiba nengla suspect arüh nyü anyü rangcho. Yusi apüm atsizanü. Advisor to Chief Minister ko Investment and Development Authority yo Chairman Apu Mehta nü Akashvani roh-i sü yusi jürü achungcheh mülung nü yusi jücho tumah ta yanglila müyurü khyang angu amüdhe la mii zikehsohnü atungte nohlüm khyare pü yocho. Mehta nü ata Akashvani Kohima wüshirücho ko hütsüla azirü ko arüh nguchi, aro nguchirü te chotade abinü Akashvani tsü alimih la radio networks adiuba lile ko yanglila independence khyaba khanglang nyüpung yuva ko ya 3D lanü yusi nguba münyi TV rikut tu müliba shangla Akashvani nü tungte nohlüm khyonü yusi jüchoe pü yocho. Mehta nü 1.5 billion milang müyurü liba yangli roh-i sü India la ade tashi radio nü atungte nohlüm khyo yale ta dynamics la amülichi rocho khu Akashvani nü hütsüla tsinung tsatale pü yocho. Abinü yanglila quality atsa FM stations linung atsata yocho. Tsü khüm yo nguchi atsa la abi sohbonung nengdang müyurü khyang yusi jürü te tsachide. Abinü müyurü satinü mütoba chungchati sü sako sohbonung tsachicho. Tunüo hi khu amichahba yuzeng külüprü yang chire ko arüh chungcha tsü thingjüre pü yocho. Mehta nü mütozah arüh nü thingkeh ja sohnung shulüm Akashvani Kohima nü akoh ngurü, lutsarü, shitsabalerü, khitsarü ko aparütin noronung thapche atsauba külüpnung tsachicho. Mütozah Director IPR Zivinyo Thenyo ko Chief Minister's Office yo Media Secretary Ayino Kechu nü Mehta yola aro müyangtanü hotingba la zehcho. The Family Planning Association of India, FPAI nü emergency bekhyah la sexual and reproductive health, SRH yo service ti linung nengdang atungte changtacho. Kohima la ata yusi khyürüte chotade FPA India yo General Manager Nagaland Branch Kohima Vincent Belho nü tsinghi nyüpung müyurü tsangnang vara ko khiyu mütsa bekhyah SRH service tsazare ko hiroh-i sü tsatsa mülicho khu suro tsü amütsau tikehre pü yocho. Belho nü delivery ko emergency obstetric care mülicho khu fü müte khingrü khingrünü asüsü mütore pü yocho. Abinü kinyüpung mülichiba münyi ailüm chungchacho khu millions tsipa thüre munglang müyurünü azarü surode achungcha mütore pü yocho. Hiroh-i sü suro la abinü protection mechanisms ko service jüba system tsatare ko hütsüeko SRH yo service sü khütang atungte lile pü yocho. Mütozah Belho nü FPA India nü arüh yo Minimum Initial Service Package, MISP khu mülung pathsa khürüla MISP yonung shulüm müchungcheh mülung ko agencies tinü yangchinü rükure pü müdhesohcho. Drugs michah akoh ngunung nengla nü thingkeh thsaba Dimapur, Chümoukedima ko Niuland cover thsaba Commissionerate Police nü narcotics drugs ko psychotropic substances müi rangnü iba yadinung nohlüm tsü nyükheh ala yonü nguchicho. Hite chingkehnü kisacho 29 nyümong sunflower yo alungtila Dimapur Police nü nyü anyü rangcho. Police nü rangba khüdu tsü aningnü Abdul Suhid thsacho ko Assam pohki Bhowalgiri yang lanü thsacho ko abi tsü railway platform area lanü rangcho. Abi khyang rangde plastic sabun pung münga ngucho ko apohki sunflower thsanung alungti thsacho. Ko amüling lang tsü grams thanyangba tharo thsacho. Mütozah police nü rangba nyü khüduba tsü Assam pohki Narengi district lanü aningnü Mazada Begum thsacho ko railway platform la rangde abi kheh la sabun pung anyüla apohki sunflower thsanung lungdicho ko hütsü yo amüling tsü gram mükyüba khüdu thsacho. Hide chingkehda police nü mütozah drugs iba yuzeng achangnü pohki anyüding neng tsü case la thrayonü lile ko thalinü atsingdhingba kyo yaleba müdhesohcho. Hi Akashvani Kohima khu nührü yang mütozah yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsü News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la sü nyinung kohle. State Tobacco Control Cell ko National Tobacco Control Program NICP nü ata Tseminyu pohki New Sedenya yangla Protection Children from Tobacco Industry Interference yonü thingkeh pohki World No Tobacco Day müchehcho. Director Dental, Directorate of Health and Family Welfare, Dr. Mary Benny Odio nü azarü khümcho yohpünung shulüm azirü apüm yo ayorota nohlümepü yocho. Abinü azarü khyang sali mükhütsu bichiba yo atsarü müdhesohnung tsatalecho ko turünü tsuzarü tsingyunung nengdang yocho. Odio nü shita sali mükhütsu khangdinung yuzeng bichinung thsachicho ko azazi shang apümnü nohlüm kyonü sali mükhütsu tsü khütubinü khangdinung müdhesohcho. EAC Tsojim Tseminyu Rokosetyo Tsetso nü ade tsü lümthing linung bekhyah lile, tunüo sali mükhütsu la arüsehnung kohrepü yocho. Mütozah District Tobacco Control Cell nü National Tobacco Control Program Mon, Longleng ko Kiphire la sü World No Tobacco nyümong müchehcho. SDG Coordination Center, Planning and Transformation Department nü Sustainable Development Goals SDG nengdang essay competition yo anyüuba edition khyünung nengdang züdecho. Hiba atota yo nü thingkeh tsü yangliza yo müyurünü alimih bekhulang nengdang riki müshoba ko aronung shang kinyüpung atsauba la linung shulüm arüh yo lümchung ko nü thingkeh tsü changtasohnung nengdang kangthri jünung nengdang thsacho. Atota tsü Nagaland yo müyurü apüm nengdang khangthunü lile. Hiba atota tsü achangsa anyüh lanü khyünung, khüdu tsü kang thüre münga ko apohki nengdang mülung khüdu ko anyüuba tsü kang thüre thüro ko amilangrü nengdang thsacho. Kang thüre münga ko apohkirü nengdang atota yo nü thingkeh tsü hiroh-i sü linung, Role of Art, Culture and Natural Heritage of Nagaland in the Assimilation of SDGs thsanung, ko kang thüre thüro ko amilang nengdang atota yo nü thingkeh tsü hiroh-i sü linung, Circular Economy and SDGs, How can Nagaland ensure an economy that is circular, green and sustainable thsanung. Atota hila nohlüm khenyerünü arüh palunü thraba essay tsü chah lakinü arüh yo aneng, kang, postal address ko contact numbers ti tsü hanabung bicho thüre münga tashi email ID sdgnagaland@gmail.com la müthehchanung kohle. Atota la akoh ngurü khyang tsi cash nü jiyanungba yocho. Hiba essay competition yo results tsü mungmungcho mükyüba münga kang hajar anyüh mükyüba müyü nyümong World SDG Day nyümong chehcho khyücho te arüh chüronungba yusi jücho. Mütozah yusi thali atsitsa müdhenyakang arüh yo social media handles @SDGCCC Nagaland lanü dhingnung kohleba müdhesohcho. Yusi changkanung shulüm tungde yusi thali. Advisor to Chief Minister Abu Metha nü yanglila Akashvani nü yusi jücho du mah ta müyurü khyang angu amüdhe la mii zikehsohnü atungde nohlüm khyüreba yocho. Family Planning Association of India nü emergency bekhyah sexual and reproductive health services linung nengdang atungde changtacho ko Kohima la sunflower drugs bichiba nengla suspect arüh nyü anyüh rangcho. Chanyang nengdang yusi hilanü changkare. ade nührünü tsichungse ko mülung chahnü khi thsacho yuchinung.